Voici l'instant que les dieux au sang chaud m'assistent. Souviens-toi, Jupiter, tu fus taureau pour ton Europe, l'amour te mit des cornes. Tu fus cygne pour la blanche Léda. Quand les dieux ont le faux derrière, que faisons-nous, pauvres hommes? Me voici couronné, le cerf le plus rebondi de toute cette forêt. Le chasseur fou, c'est moi. Qui est là? Ma biche? Es-tu là? Mal adoré. C'est toi, ma biche, qu'il pleuve des baisers. Viens! Mon étalon fidèle. Je suis là aussi. Partagez-moi comme un cerf braconné, un cuisson chacune. Ah, que le vent souffle et que la volupté déverse sur nous ces tempêtes. Je n'aurai de repos que dans l'œil du cyclone, dans notre lit d'amour, au cœur de l'ouragan. Dépouillez-moi de mes cornes, j'en fais cadeau à vos maris. Mon Dieu, quel est ce bruit? Pardon pour mes péchés. Qu'est-ce qui se passe? Fuyons! Fuyons! Le diable ne veut pas de moi, de peur que ma graisse ne mette le feu à l'enfer. Sinon, il ne viendrait pas ainsi contrarier mes désirs. Fée blanche, fée verte, grise ou brune, esprit et follet nocturne, ombre de la nuit, lutin du clair de lune, à l'ouvrage, lâchez la bride à votre rage. Ferme les yeux et couche-toi. Voir ce que font les fées, nul ne doit. De l'Orient à l'Occident, fouillez la moindre chaumière. Si vous voyez de la lumière, sans frapper, glissez-vous dedans. Et si vous trouvez quelques ficelles, pincez-la, mordez-la jouventelle. Au travail, visitez le château, la résidence du procureur, du baron de la finance. Et des prairies, chantez et en ronde danser. Que votre cercle soit plus vert, plus frais, plus fertile que la terre. Les fleurs sont l'écriture des fées. En tous émeraudes disparaissent. Mais comme toutes les nuits à 1 heure, n'oublions pas de danser encore. Autour du chêne du chasseur fou, donnons-nous rendez-vous. Mais quelle odeur vient chatouiller ma narine. Je flaire aussi. Je pressens un intrus en ces lieux. L'ombre d'un mortel. À l'épreuve du feu, soumettons-lui les doigts. S'il est chaste, il n'y aura pas d'effroi. S'il tressaille, c'est qu'un feu lubrique le travail. Venez, voyez l'étrange créature. Voyons si ces bois prendront feu. Aïe, aïe, De désir obscène, il est possédé. Envers moqueur, chantez. Que l'on danse et le bain sans cadence. Honte aux impurs désirs, honte à la luxure infâme, ce cruel qui fait rougir et qui vous dévore l'âme. Pinçons-le bien, et puis brûlons ce vilain. Pinçons-le bien, et puis brûlons ce vilain. Passons-le, brûlons-le encore, jusqu'à l'heure où viendra l'aurore, éteindre les astres d'en haut, en même temps que nos flambeaux. En nous payant votre tête, nous avons ri de bon cœur. Ah ah. Quel bon cœur. Tant mieux. Je comprends qu'on me fait tourner en bourrique.
Ces fées n'étaient donc pas des fées? Déguisé, déguisé. Cela m'a traversé l'esprit. J'ai failli m'en douter, mais en y pensant bien, la supercherie était trop grossière. Alors j'ai préféré croire aux fées. Au fait, Falstaff, votre emprunt à Fontaine, il faut rembourser. Au plus vite. La somme est due à Duguay. Non, chérie, oublie, veux-tu? Soyons bons amis. Je veux bien. Je pardonne. Lavé, assommé, berné. C'est vrai que je ne vaux plus très cher. Alors, le docte, c'est fait? Dans mes bras, mon gendre. Illusion. Je n'ai récolté qu'un garçon. Un garçon? Ne vous fâchez pas. Je suis l'auteur du dénouement. Maigrelet, mon gendre. Venez que je vous embrasse. Où est ma fille? Votre fille? C'était un garçon. J'ai compris. Vous vous êtes trompé de couleur. J'ai pris celle qui était en rouge. Comme vous m'aviez dit. Je lui ai dit Motus. Elle m'a répondu bouche cousue. Et... Oh, je suis vexé comme un pou. Ma fille! D'où viens-tu? Qu'as-tu fait? Je me suis mariée. Mariée? Allons, cher ami, ne vous fâchez pas. Est-il mauvais d'obéir à son cœur? On se sent moins seul dans la déconvenue. Écoutez-moi. Voici la vérité. Vous vouliez marier votre fille contre sa volonté, là où il n'existait nul amour réciproque. La vérité, c'est qu'elle et moi, nous nous aimons depuis longtemps. Et rien ne pourra aujourd'hui nous désunir. Ne voyez dans ce qui s'est passé ni manque de respect, ni désobéissance, puisqu'elle a seulement évité de ce fait 1000 jours maudits qu'un mariage forcé lui aurait infligé. En toute franchise, si je peux me permettre, ma chère, je dirais que c'est grand dommage que de briser un si bel amour. Si j'ai perdu, mon mari n'a pas gagné. Anne, Fanton, soyez heureux. Fanton, félicitations. Ce qui ne peut s'empêcher, forcé de s'y plier. Concluons cette comédie en riant autour d'un verre. Et Falstaff, soyez des nôtres. Sans rancune, Falstaff. Fontaine pourra encore vous prendre au mot. Car ce soir, Madame Duguay, dans son lit et dans ses bras, sera le recevoir.